Cześć, jestem egzekutor Negotiuba. Dzisiaj mamy hipokrytę Krzyżka P i jego bandę kłamców i oszustów. Z tego co się orientuję, widziałem film, drama Kacper i widziałem też komentarze, gdzie sam Kacper pisał, zresztą możecie sobie wejść na to link w opisie. Pisał, wypierał się wszystkiego i po przeanalizowaniu tych dwóch rzeczy, czyli filmu i komentarzy, uznaję, że jestem bardziej po stronie Kacpera, ponieważ wątpię, żeby jego mama od razu poszła na policję. Takie też by było trochę głupie, dlatego nie wierzę, że od razu policja i też wątpię, żeby Ninjago Master wyzywał tego Kacpra, bo jak sam Kacper mówi, nie odzywał się do niego, więc musiałby mieć jakiś powód, żeby go wyzwać, ale jak widać nie miał powodu i wyzwał sam siebie. Krzyżku drogi, nie broń swoich koleżków, głupków, którzy są oszustami, bo to też tobie źle wyjdzie. Obrażasz wszystkich prawie, tego całego Lorda Kacpra i innych też ludzi. To teraz na ciebie przyszła pora. Sorry, ale taki jest Negotiub. Jeśli chcecie więcej takich materiałów typu Krzysiek lub jego banda, jak się powtórzy oszustów, możecie napisać w komentarzach. Nie hejtujcie, ponieważ jednak jak hejtujecie, to wam to nic nie da. Pozdrawiam was wszystkich, mówi dla was egzekutor Negotiuba.